Déirigh bhíonn seo ag léamh na nuaíochta don luain an 16 mí deireadh fómhair 2016. Agus mátá cuma ráscánta ormainmh ní ní fíorra, ní bhaid me ag labhairt gur ráscánta in éan choirneamh. Well, bhí an díospóireacht arsúl agus i níos sin tá Donald Trump ag leannacht a raibh lena líomhaintí go bhfuil an toghchan agus an chóras toghchan Rigeáilte. Agus tá efigí fud fad na tíre ag chur meargántochta ina lé ag rá go gahan chaint gan stúim mar seo áras an gcóras agus go gcuireann sé leis an míbhainín atá ag daoine sa chóras an ceartach go deireadh. Ní maithan rud é go mbeadh an chóras faoi chapitil. Agus mátá Trump ag agart an chóras ní cheartó a bheith ghlac apáirt an. Idir an dálín tá feachtas Éirithe níos gáirsúlaigh, níos Madrúil. Agus tugtar le fios go bhfuil pobal Mheiriceá creite go maith ag an gaint gáirsúil agus na scéalta gáirsúla atá tíocht amach. Go hidirnáisiúnta tá an cá chun Mosul a gháil arsúl san Éirithe agus feicimid pictiúr de dhuine de na saidúirí. Píosa éadach ceangailt timpeallach leigin, b'fhéidir chun na bharcáil gur saidúr Iráceach é, agus é ag breathnú agus ag glanú a rifle. Sulla déan sé, sulla dogann an tairm faoi Mosul. Daingean is Mosul don Stát Islamach ach má sé tá sé faoi léigear go maith agus le tamil. Má sé tá frithbheart le brath dhíbhiste den chathair. Nílas thagam an sé siad na lonnaíthóirí iad féin. Lonnaíthóir? Ní hé. Lucht cónathe sinné. Lucht cónathe na cathrach tá ag tuispeint frithbheart in aghaidh an Stát Islami. Ag scríb nachanaí frith Stát Islamach na bálaí stíthe. Right, sin. Tá ag leannacht a raibh len feachtas spás taistil agus tá pictiúr mór eile chlódach a New York Times in neamh de Jing Haipeng agus Chen Dong spásaí a bhaith ag caitheamh míosa fiis go luain. Chuir for sa spás iad
déalúin agus fannaigh siad in saothirlan fihisí feadh tríocha lá. Chur iirecht don tí i spás taistil. Tá scéalta teacht amach go fóill faoi cheorcail óga Hillary Clinton agus an chumín a chuidiú ise agus an chumín a dhíl si amach. Tuairiscítear go bhfuil an líne sin idir poiblí agus príomháideach sách doléir. Agus éon tím gur ceart níos mó rá faoi seo ach sílim in áiríre ché go bhfuilim go mraham scaiti go bhfuil me cosint Hillary Clinton nach bhfuilann seo ach gait siocht foliteúra. Sin tá sí díal fábhar mar a dhéalach aine fábhar ach is trúir sin. Níl is léir nach bhfuil Hillary Clinton zero small agus i man feachtastíochta. Tá rá gús siúl sa tín, ní bhaineann sé seo le fihisú spásaí ná tada mar sin rá gús éastat réadaí atá. Agus baineann an bús seo go léir leis an molgáin tithíochta atá ag at agus atá tí séad is cosúil. Agus ar nó baineann sé leis a gaiimiléireacht agus an míocht níomh a bhaineann le brábús sa réimse sin. Tá rialtas na nígéire rééis saoirú rinsde na chailíní a fúdaíú de déanaí a thucrú. Agus tá na chailíní gur tugadh rábhadóibh. Dul isteach an Boko Haram nó iompú na scláva. Roch rábha go deimhin. Tá foréigion sa réis maima sa Nicaragua tá pobail bhondúchasach chósta Atlantach na tíre sin ag tuairt le fios go bhfuil lonnaíthóirí ag gcóil seilimh hailte a sinsear agus ar nó tá sin le tuiscint agus talamh mar sin gairí costasach. Tá efigí mhórtha faoi theorainn thuaidh na Státaí Untaithe ó tá anchuid sin teorainn sin íorgóilta faoin tua. Agus is cosúil dar leis na hefigí ceanna go bhfuil fiontair chuirpeacha ag baint mítheachar san teorainn céanna. Agus fiú béidir ag scéimhlitheoirí leis céannis chuirú tharla brim inchinne. Tá scéal mionsime is seo ach simúil mar sin féin. Céird a dhéanann dochtóirí le
Tinis le gnééis Éirithe abrimis ailse brolí mar hampla in san phobail trasinskine. Tá na cólachtaí agus an córas leis agus cuaram leis ag strachailt chun daileáil le Miliske. Skaiti chun sé intasaram má focail a héan an móram. Ná, cai mé seo scríomh síos nuair a eicem cá rámé. Ná. Scéal nach mainin le tad níle sagum céim well seo hé an leathanach chuirpiúlacht. Chuidiúlacht agus go háirithe le cleas na drí chártaí. Man bhacha tú cleas na drí chártaí riamh. Tá sé éasca go leor a ólam ach an scéal leis na cártaí a bheith agat. Agus tá sé soch éasca an cad é focail atá bhaiminis. Bhí mé á lorgan is tíirech ga mé leis scéal an éine atá an freisin. Bhfuil sé chunig mé seochgan jo freisin. Beidir nach beici mé an focail seo. Rigeáilte. Racha mé allar a goríis, mar tá mé I gcéir an ceann sin a bheith agam. Bhín an focail a bhí weim. Sé is forasta glasóga aimsú ach a bheits an áit cheart. Agus sa chás seo rugú an camiléir cártaí seo taobh má de chlobíche agus ar nó slú má a bheith sin os rud é go bhfuil an chuid na daine sa chlobíche bhog meisce henne féin. Tá Rolling Stone a phríal agus an ceart ar fad ag na cúiseóirí sílim. Tharla drong éigniú in Ollscoil Virginia. Mar níor tharla sé in éachras cosúil. D'fhoilse Rolling Stone alt a chur úfás agus scefle roine in sa cheist seo go léir go háirithe faoi éigniú in Ollscoilní agus in na héad. Idir an dálín tan bán bainte den alt ar fad. Agus rud an tromchúiseach a bheith. Is sé éigniú, bán éigniú, ach rud an tromchúiseach sé é freisin bhréige insint faoi. Agus tá súil agam go níoc fí Rolling Stone go díras. Is cosúil go bhfuilta Honeywell agus DuPont a bheith measa sin cólachtaí chemice agus gléasra. Bhí siad san na cólachtaí beghníomhaí a thug tacaíocht don glúiseacht éirí as úsáid
Mu seo cean becheart a bheith ham agus ba sé agam sa a bhhaid bhí nach mai chorach sé úfás orm Fuórtháin mar se Fuórtháin sin ceanúdan é a choristeach Fuórtháin brabúsach agus cosúil go raibh an fuórtháin seo ag déanna díomháil don timpeallacht. Níl an scéal go léir léite agam, tá súil agam gur deanúíocht is sé seo i dtíobh Honeywell agus dúpont seachas scéal faoi chamaléireacht cólaachtaí mar is an núil. Tá áthas IBM céim fá mar atá siad rééis na blianta a chaithimh ag gobar Watson agus ag tréáil Watson. Céir is Watson an intleocht hiarga agus téim Watson a bhhaid níos faide ná aithint teanga. Tá an chuid chuidirrá tá próséas doléir in intin Watson faoi seo. Tá IBM ag tosú díal Watson in margaí agsúla fud an dam. Well, tá áthas na Chicago Cubs faoi dheire cén fá mar níl stop le Javier Baez. Sin tá chu amach sna clufiáilethe mar cheann de na himróirí is mó Sime is dócha é ag bualú líomhróidí go láidir ag ri go choiríoch agus ag ceapú sé ag ceapú a dúirt mé ag ceapú agus ag ceapú go hill aimimech. So imróir ildánach éidirmiúil is dócha is sé é. Tá Pamela J. Joyner an bailíthóir ealaíne Vision áde haingt ealaíon tóirí ná tarangiú áde ortham hena. Cear go leor agus is tócha go bhaineann an ealaíonn seo le Africaí Americanaí nó ealaíon a bhaineann leis cibé. Tá Beth Macy tréis leabhar a scríomh dar bannam trúmhain, fíorscéal atá an faoi bhirt drothar rugú le albíneachas agus chuirú seo mar ainreachtáin go luas sa fichiú híis. Scéal trúbhéalach is dócha. Níl mór an eile le rá hagam inniuh, sin iad na scéalta mór a go léir am sílim mar ecinn sibh níl díchas an tuiscéalaí orm inniuh ach ní féidir liom a bheith chodíchasach sin gach lá an féidir. So guim gach rá oribh agus tásúla go mbeidh muide caintlí chéile rís sa bhhaid idir an dálín guim rá dé oribh freisin. Slán leis.